jag har jag aldrig det pressat till finning för fler än nona. Jag vet inte vad som tittar med. Hvað getur þið sagt okkur um þig? Ég heiti Daði Freyr Pétursson. Hvað getur þið sagt okkur um þig? Ég heiti Daði Freyr Pétursson. Ég heiti Daði Freyr Pétursson og ég bý núna í Berlín þar sem ég stunda nám við DBS Music sem ég að læra að taka klára núna BA í Music Production og Audio Engineering. Og hvernig kom það til að þú sendir laginn í söngvakeppnina? Ég átti þetta lag, eða undirspilið átti ég til síðan fyrir svolítið síðan og bara sá auðlýsinguna á Facebook og ákvaða að henda það í laglínu og texta yfir það og snúri hér. Og þú ætlar að flytta þetta sjálfur? Já. Hefurðu mikið verið að syngja? Ég hef verið svolítið í hljómsveitum og er líka með soloverkefni sem svona syndapop. Það sem ég syng sjálfur og var í Retrobot og er í hljómsveit sem heitir Skúla og Mix og Friggjan er soloverkefni mitt. Eða ekki að fá þau til að hækka hans í þessu, eða ekki að heyra þetta betur? Ég veit þú varst að hitta mig og ég var líka að hitta þig og hvað það, ég segi hæ. En þetta lag, þetta svona, þú svolítið að leika með synta og svona, er þetta þinn stíl í tónlist? Já, ég vinn mjög mikið með syntum í tónlistum minni. Ég svona, svolítið etís raf syntapoppari, myndi ég að segja. Sko, þegar ég hefði þetta fyrst, þá var eitthvað svona, þú myndir mig pína Áskeir Trausta hvernig þú beitir röddinni. Já, ég... Hefurðu heyrt þetta áður? Ekki þannig, en það er ekkert slæmt. Það er góð samlíking sem sagt. Já, hann er flóður tónlistamaður. En hvað ertu alinn upp? Ég alinn upp í Danmörku, ég fættist í Reykjavík, en síðan taka til ég var 9 ára í Danmörku og svo býr fjölskyldan núna í sveit, réttu ætli, eða í Ásara. Varstu þá mikill sveita strákur? Ég, svona aðeins, búðum. Rúnara, lagið þitt, mér við hlið.